والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها، هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم. Chers frères et sœurs, kan nou pou get dan Koran, nou pa pe dir ou omilie, trwa kar, nanye, non. O komansman mem, dan Souratul Baqara, kan nou get ladres ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer, fason ki li'nn amenn Souratul Baqara o komansman, nou pou al trouv enn zimaz extraordiner. Nou redir li, si nou fer wouzou, nou lir Koran zis pou gagn rekonpans, alhamdulillah, nou pou gagn zis rekonpans. Si nou asize avek enn latet, avek lintansion pou konpran ki Allah Ta'ala pe dir, ki Allah Ta'ala pe montre, ki pe rod fer nou konpran ant lini, parski se enn trezor. Ou pou ouver kof la, ou pou gete, ou pou gagn bann gro, gro bizou, ok. Me dan bann ti kon e bann ti lor ki reste dan kwin, ou bizin al fouye pou tir li. Dan Souratul Baqara, kan ou koumanse, Allah subhanahu wa ta'ala, li koz konsernan trwa kategori dimoun. Premie kategori dimoun, li koz konsernan bann moumin. Answit, li koz konsernan bann kafir. Answit, li vinn ver bann mounafik. Seki interesan ladan, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe explik Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam konsernan sa bann dimoun la, li'nn servi zis trwa ayat pou explik konsernan bann moumin. Li'nn servi de ayat pou explik konsernan bann kafir, me li pa finn servi trwa, kat, sink ayat, non, me li finn servi 12 a 13 ayat pou met angard kont bann mounafik. Konpran li bien lamem la. Konpran kouma li danzere, kouma li inportan, sa kategori dimoun la. Se lor sa kategori la mem ki nou pou koze azordi. Nou anvi gagn enn tigit plis detay, kouma li danzere, nou al fer enn ti letour dan lanfer. Pa fizikman, non. Na'udhu billah. Pa fizikman. Vizion. Get dan lanfer enn kou. Dan lanfer, nou pou ena trwa kategori dimoun. Se samem sa trwa kategori la, sa. Moumin, kafir, mounafik. Moumin, si pou dan lanfer, wi, pou ena moumin dan lanfer. Enn moumin, si li finn gagn tit al-mu'min al-asi, enn moumin ki finn dezobeir Allah. Li enn moumin, wi, li krwar dan Allah, li finn fer tou so bann ibadat, me anmemtan, ena enn bann pese ki ansam akimile lor so kont. Malerezman, si li pa'nn gagn pardon Allah Ta'ala, sel fason pou al pirifie li, se atraver dife lanfer. Se atraver dife lanfer. Bann moumin si pou dan dife lanfer. Pou komie letan, se a Allah Ta'ala so diskresion. Nou pa kone. Nou pa kone. Ena moumin kouma pou rant dan lanfer pou sorti. Kouma? Par rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Si Allah Ta'ala finn donn permision pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer shafaat pou zot, oubien bann bon dimoun fer shafaat pou zot. La zot gagn sorti. Me konbien letan moumin la pou al fer dan lanfer, sa nou pa kone. Me selman, pou ena li. Selman li pou sorti selman, imazinn li bien. Li pa pe res eternelman dan lanfer. Enn moumin, li pa pou res eternelman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "من قال لا إله إلا الله دخل الجنة." Selwi ki finn dir la ilaha illallah dan so leker, li finn pratik li, li pou rant dan Jannah. Li pa pou res eternelman dan lanfer. Sa premie kategori la, sa. Deziem kategori la, se bann kafir. Bann kafir, malerezman, zot pou dan lanfer pou leternite. Zot pou dan lanfer pou tou letan. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "إن الله لعن الكافرين." Allah Ta'ala finn donn malediksion bann kafir, "وأعد لهم سعيرا." Li finn prepar dife lanfer pou zot. "خالدين فيها أبدا." Zot pou ladan pou tou letan. Zot pou ladan pou tou letan. "لا يجدون وليا ولا نصيرا." Ni zot pou trouv pou zot enn alie, enn kamarad, ni zot pou trouv pou zot enn kikenn ki pou vinn sov zot. Zot tase zot kot zot ete. Zot dan lanfer pou tou letan. Sa deziem. Trwaziem kategori la, se bann mounafik. Ki ou dir, li sorti li? Li pa sorti, bann frer e bann ser. Mounafik, li pa pou sorti. Li dan lanfer, li isi pou tou letan. Get kouma li danzere, get kouma li grav. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وعد الله المنافقين والمنافقات." Allah Ta'ala finn promet bann mounafik kote bann misie, bann mounafik kote bann madam, "والكفار", e bann kafir, "نار جهنم." E Allah Ta'ala ki'nn fer sa promes la, hein. Pa mwa, pa ou, pa intel, non, ki demin li pe kas li. Se Allah Ta'ala ki'nn fer, "إن الله لا يخلف الميعاد." Allah Ta'ala zame li kas so promes. Li'nn dir twa li pou fer sa, li pou fer li. Bann mounafik, misie, madam, bann koufar, pou dan nar jahannama, "خالدين فيها." Tou letan zot pou res ladan. "هي حسبهم." La, get bote ki ena dan Koran. "هي حسبهم." Lanfer la ase pou zot, samem sifi pou zot. Samem, pou aksion ki zot finn fer, lanfer sifi pou zot. Me selman Allah Ta'ala kontigne ankor. Allah Ta'ala donn li ankor. "ولعنهم الله." Allah Ta'ala donn zot malediksion ankor. Lanfer sifi pou twa, selman mo donn twa malediksion ankor. Imazine ki kalite grav, grav sa aksion. An-nifaq, lipokrizi, extrememan grav. "ولهم عذاب مقيم", ena enn pinision ki finn dibout pou zot, finn garde sa, finn rezerve sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan hadith li dir, "إن أخوف ما أخاف عليكم بعدي", kiksoz ki mo pli per pou zot apre mwa, "كل منافق عليم اللسان." Mo per tou bann mounafik ki ena enn talan lor zot lalang. Tou bann mounafik ki ena enn talan lor zot lalang. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir mo per sa bann moumin la, non. Pourtan tou le trwa move la, tou le trwa dan lanfer la, moumin, kafir, mounafik. Li pa'nn dir mo per sa bann move moumin la pou zot. Li pa'nn dir mo per sa bann kafir la pou zot. Li dir mo per sa bann mounafik la pou zot. E ki kalite bann mounafik? "عليم اللسان." Zot ena enn talan lor zot lalang. Fode tann zot koze. Kouma dir an arab, "أحلى من العسل", li pli dou ki dimiel sa. Kan sa mounafik la koze, kouma li met ou dan sa siro la, ou'nn fini glise la ou. Ou'nn bliye sipa ou ena diabet la, ou pe let trape, ou pe manze. Kan li met ou dan sa siro la, ou pa trouv nanye andeor. Sa "عليم اللسان". Enn mounafik ki ena enn talan lor so lalang. La, tou dernieman, nou'nn temwagn enn levennman. Alhamdulillah, Allah Ta'ala inn protez nou. Enn sanse deklar sin, pa kone ki li deklare, li vinn Moris, me malerezman, li'nn ris moulton, pa pe trouv li ziska ler kot li ete. Li finn gagn pouse ziska ler, pa pe trouv li kot li ete. Alhamdulillah. Sa bann seki ena enn talan lor zot lalang, li'nn vinn la pou ris ou, pou gagn ou leker. Me alhamdulillah, Allah Ta'ala protez ou. La, kouma nou kone, Allah Ta'ala finn met an gard kont sa bann dimoun la. Allah Ta'ala finn dir nou pran prekosion kont sa bann mounafik la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir fer atansion, li per sa bann dimoun la pou nou. Ki mo bizin kone la, mo dir? Mo bizin kone ki kalite sa bann dimoun la ena. Ki kalite, ki sifat bann mounafik. E atraver sa, kouma nou kone ki sifat li ena, ena de kiksoz ki mo pou bizin fer. Premie, mo bizin fer enn manier ki mo pa gagn sa bann kalite la. Deziem, mo bizin pran prekosion avek enn dimoun ki ena sa kalite la. De kiksoz mo bizin fer. Me fode mo konn so sifat. Anou get kat sifat ki avek nou azordi, inshallah, konsernan bann mounafik. Premie sifat, premie karakteristik, premie manier ki enn mounafik li ena, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Idha haddatha kadhaba." Kan li koze, li koz manti. Kan li koze. E get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kouma finn amenn sa la, hein? "Idha haddatha." Kouma li koze, li koz manti. Savedir by default, li enn manter. By default, li enn manter. Kot li reste, li koz manti mem. Reget dan mo lavi enn kout toulezour, bann frer. Komie manti mo koze par zour? Regete, asize, fer enn rewind mo lavi. Gete komie manti mo koze par zour. Allah subhanahu wa ta'ala, adresan a le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li, "Idha ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la Rasulullah." Kan bann mounafik vinn avek twa, zot dir, "Nou temwagne ki to le Profet d'Allah." "Wallahu ya'lamu innaka la Rasul." Allah Ta'ala deza kone to so Profet. Pa bann la ki bizin vinn fer konn sa. "Wallahu yashhadu." Bliye temwagnaz bann mounafik la. Pran temwagnaz Allah Ta'ala. "Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun." Allah Ta'ala donn temwagnaz ki bann mounafik se bann manter. Ayat Quran sa, hein? Bann mounafik se bann manter. Si ena sa dan mo lavi, bann frer, li danzere la, hein? Li danzere la. Si mo enn manter, by default, toulezour, kouma parol la sorti, mwa, mo'nn temwagn dimoun koumsa. Mwa, mo'nn temwagn dimoun, levennman, ti pe koze. Sa misie, konsernan enn misie, so madam bien malad, ena gagn 2 an, 3 an malad, be, bizin rann enn vizit, bizin get enn kout. Non, li mor, gagn semenn pase, li mor. Wi, li mor. Madam la ankor vivan la, hein. Madam la ankor vivan. Li pe touy dimoun vivan. Kifer? Parski li pena rol dan dialog la. Li pe bizin rantre. Kouma li koze, li koz enn manti. Kouma li koze, li koz enn manti. Get sa karakter la, kouma rantre la. "Idha haddatha kadhaba." Kouma li koze, li koz manti. Fer bien atansion. Konsernan mansonz, li amenn mwa ver lipokrizi. E parfwa, ki mo bizin fer? Mo bizin port serman. Kathratul halaf, enn lot sign de bann lipokrit, se mo bizin port serman. Toultan ou pou tann dimoun la dir, "E wallahi, e akoz Allah mo pe dir twa, e mo pe dir twa tel." Ou enn moumin, ou enn mizilman, ou pa sipoze port serman sa kantite la, parski ou pa sipoze koz manti. Ena so bann ka kot ou bizin port serman, me pa touletan. Kifer li pe bizin port serman la? Parski li kone dimoun la pa pou krwar li, parski li enn manter. La sa kout li bizin port serman. Pa fer sa. Pa fer sa. Ki zot, "Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah." Zot pran zot iman kom enn boukliye. Samem ki ou fer la. Wallahi, akoz Allah, ou ena mo met boukliye divan mwa la. Fini la. Mo'nn fini met twa dan lasos, to bizin fini krwar mwa la. Pa fer sa. Sa se premie sign de bann ipokrit, se kan zot koze, zot koz manti. Deziem sign, deziem karakteristik, deziem sifat, se seki paret divan, par deryer, se pa sa ditou. Seki paret lor enn dimoun, fason ki li azir avek twa, par deryer, travay ki li fer deryer to ledo, li pa sa ditou. Li pa sa ditou. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne dan mem soura. Ya Rasulallah, kan to trouv sa bann mounafik la pe koz avek twa, tasma' li qawlihim, ekout zot. Fodre ou get dialog ki zot koze. Fodre ou get dialog ki zot koze. Sema kouma zot ete, ka'annahum khushubun musannada. Zot koumadir enn pake dibwa pouri inn apiy dan kwin. Pa pou servi sa. Pa pou servi sa. Humul adu, Allah Ta'ala kontigne, humul adu, se to bann lennmi sa. Fer bien atansion. Fer bien atansion. Kan li devan twa, li enn kalite, kan li par deryer, li enn lot kalite. Fodre gete kouma li tir ou manze par deryer, kouma li plin ou takeaway par deryer, ou pa pou kone. Ou pou dir bann dari soz, li plin, li plin, bizin met lasik. Sa ena sa kantite plin ou takeaway par deryer la, ou pa pou krwar. Fer bien atansion ek sa bann kalite dimoun la. E li danzere ki fer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Man kana lahu wajhan fi dunya", selwi ki ena de fas, de vizaz, de personalite, de kalite dan dunya, setadir ar mwa enn kalite, deryer mo ledo enn lot kalite, kana lahu yawmal qiyamati lisanani min nar. Le zour de qiyama, li pou ena de lalang an dife. Li pou ena de lalang an dife. Mazinn bien, li bien danzere. Sa se deziem sifat de enn mounafik. Trwaziem sifat, trwaziem karakteristik, se Kan enn lebien tous twa, kan enn bon kiksoz ariv twa, sa fer li ditor. E kan enn ditor ariv twa, sa fer li plezir, li kontan. Kan enn dibien tous twa, to'nn gagn bon zafer finn ariv twa, to'nn kontan, li, li pa kontan, li. Me kan enn move kiksoz finn tous twa, li, li extra kontan. Allah subhanahu wa ta'ala dan Quran, dan soura At-Tawbah, si mo pa tronpe, "In tamsaskum hasanatun tasu'hum." Si enn bon kiksoz tous zot, bannla, zot gagn douler, zot gagn dimal. "Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha." Kan enn lemal tous twa, zot extra kontan avek sa kiksoz. Zot, zot extra kontan. Eski mo koumsa zordi, frer? Eski mo koumsa zordi, bann ser? Parski kifer, mo garson pa'nn gagn travay, kouma to garson finn gagn travay, twa? Mo pa pe kontan. Ok, nou dakor pou gagn travay dan Moris aktielman la, li extrememan difisil la, hein. Li extrememan difisil. Ou aprann, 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 e kan ariv ler pou gagn travay, ou atann, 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 atann. E kan ariv ler pou gagn travay la, ou finn bliye ki ou finn aprann. Al konpran ki'nn dir ou la. Ok, li enn realite. Nou konn dimoun, yer pa avan yer, ti pe koze ek enn dimoun, li finn swiv kour kwafer, kouma pou tay seve, kouma met mehndi, kouma, an dot mo, kouma pou demont enn latet refer li. An dot mo, kouma pou demont enn latet refer li. Zot ena, to pe travay, wi, ki to pe fer? Pe demont pies computer. Swiv kour kwafer, al demont pies computer. Imazinn ou kouma li difisil pou gagn travay azordi. Ok, nou dakor. Me kan mo ser, mo frer finn gagn travay, kifer mo pa kontan? Kifer sa fatig mwa? Les li, li finn gagne, kan ariv to ler, to osi to pou gagne. Kan enn lemal tous mwa, kan enn lemal tous mo frer, mo extra kontan. Kan enn lemal tous mo frer, mo extra kontan. Linn pran enn kat-kat pou diab la, apre de zour, linn tape. Li vinn ar mwa, li dir mwa, "E to kone, mo ena enn ti problem, mo'nn tape." E to'nn tape! Me ki pe bizin riye ladan? Linn kontan kan linn dir ou sa, li, linn fer ou kone, "Mo'nn tape." Oh, to'nn tape! Si ou ti kapav dir, "E to'nn resi tape!" La hawla wa la quwwata illa billah. Ki sa kalite, ki sa kalite ki mo ena la sa? Se enn move kalite, se enn sign de bann mounafik. Kan enn kiksoz bon tous mwa, li pa kontan, kan enn kiksoz lemal tous mwa, li extra kontan. Katriem e dernie sifat ki nou pou gete, ena ankor boukou, me akoz fot de tan nou pa pou get tou, nou get enn dernie, seki nou apel riya. Riya, fer aksion pou lizie dimoun. Setadir, linn bliye aksion fer pou Allah, me li pe fer aksion la pou lizie dimoun. Pou lizie dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan Quran, "Wa idha qamu ila salati qamu kusala." Kan zot diboute pou vinn fer namaz, zot diboute avek enn lapares. Ki afer pe vinn diboute la? Yura'una nas. Zot pe fer dimoun trouve. Zot pe fer dimoun trouve. Sa, se enn sign de bann mounafik. Azordi, mo trouv boukou dimoun koumsa. Pa dir zis pou mwa la, zot osi, zot bizin temwagn sa. Ki'nn arive? Me pa pe gagn li dan foto la? Be, pran sa kamera la, Panasonic maryaz la, ou kapav gagn pli bel vi. Mo pe donn kas, mo pe fer sadaka osi, mo pe bizin tir foto. Mo pe bizin tir dimoun kone mo pe donn kas. Mo pe vinn fer namaz, ki afer mo pe vini pou dimoun trouv mwa? Nou pa pe koz sa pou bann gran gran swa, nou koze pou masjid. Nou koze pou masjid. 1 an, 2 an, to pa konn mwa. Kan res 2 zour, ki fer, res 2 zour ki ena? Be ena nouvo eleksion, direksion masjid sanze. La to pous to ti djouba, to vini, djouba la pe baye lor twa, ki fer, inn gagn prete, sa pa abitie mete djouba. Inn gagn prete, pe vini, salam aleykoum, korek. Aster to konn mwa. Lontan to pa konn mwa. Ditou to pa konn mwa. To koumadir seval, to met kagoul, to get drwat. Kan res 2 zour pou eleksion, salam aleykoum, korek. Ki ou gagn, kouzin, ou fou? Sanz sa bann manier la. Sa se bann manier, bann sifat de bann mounafik. Fer bien atansion. Premie, se ki li koze, li koz manti. Deziem, seki paret, li pa sa ditou, devan ou, li enn kalite, par deryer, li enn lot kalite. Trwaziem, kan enn lebien tous ou, li pa kontan, kan enn lemal tous ou, li bien kontan. E katriem, li fer aksion pou dimoun trouve. Sanz sa bann manier la, sanz sa bann karakter la, si mo ena, parski li pa bon. Vinn enn kalite dimoun. Vinn enn kalite dimoun ki kan dimoun get mwa, zot mazinn soura Mu'minun, bann frer. Kan dimoun get mwa, zot mazinn soura Mu'minun, ena tou sa bann karakter la dan mwa. Non pli vinn enn kalite dimoun ki kan dimoun get mwa, zot mazinn soura Munafiqun. La hawla wa la quwwata illa billah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ou kone kot li vinn pli grav, li vinn pli danzere, bann frer ek bann ser, se kan mo pou leve Yawmul Qiyamah. Se kan mo pou leve Yawmul Qiyamah. Ki pou ariv mwa, ki pou ariv sa bann munafik la, se zot pa pou gagn nour, zot pa pou gagn lalimier. Le zour de Qiyamah, enn zour ki extrememan difisil, enn zour extrememan dir, ena boukou bann tes, ena boukou bann difikilte. Sa zour la, mo dan nwar, bann frer ek bann ser. Imazine kouma mo ete la. Lakaz, mo pey kouran, mo fer provizion, kan kouran koupe 10, 15 minit, mo pa kapav tini. Mo rod mo flash lor portab, mo rod mo labouzi, mo rod mo tors. Oubien mo avans rido si lanwit gagn tigit lekleraz lalinn rantre. Imazinn ou laba, ou pena lalimier, e plis ou pa'nn fer provizion pou gagn lalimier. Ki ou pou fer sa zour la? Ki ou pou fer sa zour la? يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم. Sa zour la, to pou trouv bann mu'min, bann mu'min, zot lalimier devan zot ek dan zot kote drwat. Be munafik kote? Munafik vinn apre la. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا. Sa zour la, bann munafik misie, bann munafik madam, pou dir avek bann ki ena iman, انظرونا, tchombo, atann nou. Atann nou, atann ki ou fer? Donn zot enn konpagn pou marse? Non. Al twa tousel twa, selman ki mo bizin avek twa? نقتبس من نوركم, enn ti bout lalimier avek twa. Enn ti bout lalimier avek twa. Get sa zour la kouma mo pou dan lapenn, bann frer. Si arive mo'nn tom enn kategori munafik, mo pa pou ena lalimier. Mo pa pou ena lalimier parski mo pa'nn fer provizion pou gagn lalimier. Ki provizion mo ti kapav fer pou gagn lalimier? Se mo vinn namaz Fajar, mo vinn namaz Esha. He, namaz kot li vinn fer ladan, imam? Sa kout ou viz mo mem, mo pa vinn Fajar, mo pa vinn Esha, hein? Ou la zis pou viz mwa, nou pa pe viz ou la. Se parol Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, بشر المشائين في الظلم إلى المساجد. Donn labonn nouvel a kisannla? A bann ki marse dan nwar pou vinn masjid. Bann ki marse dan nwar pou vinn masjid. Ki namaz ki ou fer dan nwar? Se Fajar ek Esha. Sa, me masjid ena lalimier, minisipalite met tib deor, li pa dan nwar. Sa parol la, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir li, a kisannla li ti pe dir sa? A so bann sahaba, dan sa lepok la. Sa lepok la, pa ti ena let, pa ti ena tib, pa ti ena, non, ti dan nwar. Ti dan nwar. Sa de namaz la, si arive to fer li, li donn twa bonn nouvel. Bonn nouvel ki zafer? بالنور التام يوم القيامة. Li pou gagn enn lalimier le zour de Qiyama. Enn lalimier konplet, tam. Enn lalimier ki pou ekler li le zour de Qiyama. Se atraver sa de namaz la. Atraver Fajar ek Isha. Kifer ena sa de namaz la pou gagn enn lalimier parey? Parski se de namaz ki bien lour lor enn munafik. أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر. De namaz ki lour lor enn munafik, se namaz Isha e namaz Fajar. Akoz samem Fajar gramatin nou trouv masjid vid. Akoz samem Isha nou trouv zis enn saf, parski inn manze, linn lour. Nou tou manz dan seni oubien manz dan lasiet, li, li asize, li manz dan deg, li pa pe kapav vinn fer sijda devan so Rab. Gramatin, li pa pe kapav pous sa kouwet la dan enn kwin. Ek sa freser ki pe fer la. Nou pe tann dir pou ena siklonn klas 4 samdi, dimans. Dan liver si gagn siklonn aster. Pran kont, bann frer. Pran kont. Koriz mwa aster la mem. Sa bann karakter ki mo ena la, sa bann move kalite, vilin kalite ki enn munafik ena. Si arive ena sa dan mwa, kone mo lavi, li pa pou bon lor later mem. Mo lavi, li pa pou bon lor later mem. Dimoun pou koumans deteste mwa, e kan dimoun pa kontan mwa, hein, boukou bann kreatir Allah Taala pa pou kontan mwa si mo ena enn move kalite, e plis ki sa ankor, kan mo pou leve Yawmul Qiyama, la li bien danzere, parski mo pa pou gagn okenn lalimier pou diriz mwa. La Yawmul Qiyama nou pe dir la, hein? Pa ankor al rann kont la, inn zis leve la. Aster ena pou al rann kont. Imazinn ou ki pou traverse, imazinn ou apre rann kont ki pou ena, parski ou pou ena pou pas lor pon Sirat, tousala. Ou pou ena pou al pas lor pon. Ena dimoun pou pas kouma zekler, ena dimoun pou pas kouma divan, ena dimoun pou pas kouma seval. Ena dimoun pou ranp-ranpe lor pon la, ziska ena dimoun pou sap lor pon la pou tom dan lanfer, parski se enn pon ki zis lao lanfer. Kouma mo pou travers lor sa pon la, mwa? Mo bizin prepare sa la mem. Ou gete kan ou get enn video lor YouTube, ou ti bar rouz marse anba. Zis avan li ki pe marse, pe ale, enn ti bar gri pe marse. Enn ti bar gri. Kifer ena sa bar gri la, li pe buffer la. Li pe fini load sa data la pou ki sa rouz la pa bloke. Li pa bloke, li koumans tourne, ou koumans gagn kriz. Li load avan li ale. Sa rouz la, se oumem sa. Sa gri la, se ou bann aksion. Pran li koumsa. Fer mo bann aksion al devan mwa. Fer mo bann aksion prepar mwa, provizionn mwa. Koumsa, kan mwa mo ena pou pase, mo pa al gagn okenn bloke, okenn plas. Mo pase kouma enn fizet. Mo rant direk dan paradi, insha Allah. Anvway benediksion e lape lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، اتقوا الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم، وادعوه يستجب لكم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.